Ba i'ila ira ama ina hezo muhalö sa'ae zinunö da'ö, ya'ia moroi ba börö huku khöda. Tefaduhu'ö ira ama ina, moroi ba börö huku andre si no tobali ia sinunö, wa sowöi ölia ulidanö andre tenga niha. Ba ma so lö ia, lö. I'otarai böröta, mozölasa niha zokhö ya'ia. Moroi ba zi lö hadöi tobali so, ya'ia Lowalangi. Jadi, na so ngawalö wanutunö ba howu ba ma hadia ia, ba lamane, si mane na ba khöda mene ba nono niha. Ba hezo börö gotari gotara. Hezo böröta mobörö ölia ölia. Ba laduna-duna. Ya'ia moroi khö si fai kubu zi hönö, moroi khö si fai kubu sato. Ba me ifalihoi ia ami. Lö so bisa da'ö ya, lö na masuso dan lahoho da'ö ba lakö na. Moroi ba Gatukuha, moroi ba Kaikula, moroi Raya, moroi Yöu, faoda. Ba da'ö dania so zi hulö ndragi. Ba da'ö lawa'ö böröta ölia-ölia. Ira ama ina, ba börö ma'ökhö andre. Börö na tasofu ba hewisa ba tola da'ö, secara logika, secara ilmu pun, lö masuk akal. Tapi ba börö huku andre te'ombakha'ö ba so zokhö ölia ulidanö ya'ia Lowalangi. Si dua, na tahaogö ta'osisi'ö fatua lö börö huku andre, ayat 1 irugi 25. Izara-zara. Iböböi do ba sohagö. Böi asoto afefu. Irege dania si afuria ba nihaonia niha. Hadia geluaha? Luar biasa. Si lö ihamö tödöda wa ebua ba fa'omasi Lowalangi. I'a'asogö ua fefu hadia ia zofu nama niha, ba awena iböböi. Si dua. Hal si tölu, ya'ia da'ö, wa foböinia niha, ira matua ba ira alawe, no famaedo si fakili-kili khönia. Serupa dan segambar dengan Allah. Jadi, dania kan lö göna lawa'ö faigi ira me taro ndra alawe ndra matua. Atulö, so kepala keluarga, so anggota, tetapi tidak dalam rangka diskriminasi. Börö, he ira matua, he ira alawe. Teböböi, si mane famaedo, ba si fakili-kili khö Lowalangi. Andrö, harazaki hadir asli, sangat bertentangan ba daroma li Lowalangi, na masih so keluarga, isia'aigö wamesikola ono matua, ba iröi furi nono alawe. Böi tidak saya khöda ba Danö Niha andre, ba Bolato andre, sekitarnya ba Resort Lima andre, zi mai lö ami. Na so, berarti sedang ilawa daroma li Lowalangi. Börö iböböi famaedo si fakili-kili, he ira matua, he ira alawe. Ba si afuria ira ama ina ba nibasoda no mege andre, ya'ia ba ayati 11. Ba ayati 51. Hadia ba hewisa woböi Lowalangi ölia ulidanö? Ba imane, ba i'ila Lowalangi sökhi sibai fefu nifazökhinia. Sökhi sibai fefu nifazökhinia. Sungguh amat baik. Sempurna. Ogaera. Da'ö ia na ba zi lö föna. Sökhi sibai. Ba woguinia. Ba oroma khöda ba woguira danga Lowalangi, hewisa lakhöminia, hewisa wa'asalawania, hewisa wa'eluania Yehowa Lowalangi. Da'ö ni'ilada ba nibaso börö Roma. Ba hiza ira ama ina ira talifusö fefu. Ba moguna imanofu ita, iada'e. Ba na mosökhösi khömi dania. Ba hana izumagö ia da'a? Izumagö inönöi tadanö wonö. Banjir di mana-mana. Hana izumagö alua zaluhu. Irege tefakaoni. Hana wa itugu ahori ituturugu. Hana wa itörö fökhö fara. Na sindruhu, öli ia ulidanö ni'ehau Lowalangi, maulu, sökhi, sungguh amat baik. Hana lö motatua manö iada'e, lö khö faoma. He, na me föna la'ila lö la'ila, bawa da'a, bawa da'a, bawa lö, bawa da'e, bawa da'a, bawa da'e. Iada'e lö tatu. Asese lawa'ö terjadi perubahan. Hana wa alua? Na no sökhi no maulu wogöira danga Lowalangi. Ba hana wa itöröi gulidanö tumö korona. Irege awatö si mate. Au gazuha. Ba iŵa'ö göi no si sökhi sibai. Na no si sökhi sibai, tefazökhi niha si fakili-kili, famaedo Lowalangi, ba hana iŵa'ö alua ba dunusa. Hana alua ba fanuka. Hana. Tatu oi da'ö, ka no fula salua bae hada. Na tafasui fangera-ngerada, na ba lö zalua ba ginötö. Manofu ita, hezo ia wa'asökhi gulidanö ni'u'ui Yehowa. Ha wa alua lofo fa'anumana, padahal iwöwöi mege no, möi fa'anö fefu hadia ia. Zoguna ba niha. Hana wa alua i wa'atosasa. Ha wa alua wa'afaito. Ha wa alua wasowöta. Ha wa alua wangosiwa'ö awö. Diskriminasi. Seperti salua ba Amerika. Ba tenga ba Amerika, ba khöda tunda. Asese so wamaehu-maehuni ma diskriminasi. Fangosiwa'ö niha. Ha wa alua wanohöndrögö awö. Padahal niha andre, tewöwöi ia famaedo si fakili-kili khö Lowalangi. Hana wa alua da'ö ira ama ina ira talifusö fefu. Ira ama ina ira talifusö fefu. Alua da'ö ira ama ina börö me ulidanö andre no tekiko. I'otarai aekhu niha. Niha no olifu ia, wa fetaronia andrö no kili-kili Lowalangi. No ihalö wamaedo tanö bö'ö. No ihalö wamaedo zatanö. Irege bua-buania, anumatania, fehedenia, fehede zatanö. Tenga sa'ae kili-kili ba famaedo Lowalangi. Na Satanasi ogömi-gömi da'ö, si ra'i-ra'iö da'ö, solau si lö sökhi da'ö, samakiko da'ö, solohe ba wa'amate da'ö, ba da'ö zasese alua ba niha ihalö famaedo. Padahal, he azökhi niha andre si mane famaedo kili-kili Lowalangi. Hezo taina döi ira ama ina. Awai isa da'e, ba tetutunö, labe niha ba kabu'ebea. Ya'e goroisa. Taha ba fasa tölu tarongo, ba Adamu Hawa. Lasawö goroisa Lowalangi. Omasi ira mamadao, memberontak. Irege ada sambua. Aeku niha. Laheta ia moroi ba kabu Eden. Ba hewisa dua-dua wa'auri me no laheta niha moroi ba kabu Eden? Ta'ikuti. Itugu manö lö sökhi, Kaino ibunu nakhinia si no kini-kini Lowalangi. Ba da'ö zalua, irege dania ira ama ina ba ginötö Noakhi andre nirongoda. Tefakiko nösi gulidanö kecuali Noakhi inönöi idanö gulidanö. Hadia börö wa'alua da'ö? Börö niha samadao si lö sökhi solawa Lowalangi. Da'ö fi'i zalua. Andrö mege no ölia ulidanö si no i'ehao Lowalangi, ba i'o'ö da'ö mege no si sökhi sibai. Hadia zalua? Tekiko. Lö oroma lakhömi Lowalangi. Ta'ila manö fefu ira ama ina. Me no guru awai iböböi idanö gulidanö. Hadia zalua? Owulo niha. Ba alua zi ba si yaŵa. Lafasilo. Balike ba Babeli. Ifotöi pembangunan menara Babel. Irege i'otarai da'ö, tarata fakhölö sa'ae, mozawili niha, ba itugu manö alua. Irege möi Yesu tou ba gulidanö, hadia zalua ba lagu-lagu ba gamuata niha? Tola tabaso da'ö ba zura Roma faza 3. Haniha zolohe Alkitab, ibokai zura Roma faza 3. Tola tabaso ayati 10 irugi ngawua si 18. Roma faza 3 ngawua 10 irugi ngawua si 18. Börö kiri-kiri Lowalangi no mege, ternyata da'e zalua ba wa'aurinia. Börö me no mamadao, no molaŵa ia ba goroisa Lowalangi. Aiwa. Itörö zi so ba zura, lö satulö satua, lö satulö tödö samösa lö. Lö satua-tua, lö sangalui sibai Lowalangi. No ahori fabali ira, no fatutu manö gögunara. Lö solau si sökhi samösa lö. Lewati sobawa dölö-dölöra, lalau falimo lelara, söfu hulö no so ba mbewera. Ba ba fabara ba no fahöna wamelifi ba fatiusa. Ahera ba no alio-lio ba wange'e, ba lalara ba no so wamakiko, awö wa'ebua, wa'abu dödö, lala wa'ohauhau dödöra andrö, ba lö saboto ba dödöra. Fangatarufi Lowalangi ba lö'ö fame'ahe. Da'ö ngawalö sato, samösa lö satua. Ira ama ina ira talifusö fefu, da'ö la börö ta'andrö saohagölö börö omuso dödöda, si manö sa wa'omasi Lowalangi nösi gulidanö, andrö möi Yesu tou ba gulidanö. Irege ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Na ba khö Keriso so niha, aefa, no si bohou, mufazökhi. Hana wa so beheda, börö me no tekiko göi ulidanö, ibe'e niha ulidanö, samadao, si lö mama'aurifagö bua-bua ba oya ia lakhö kiri-kiri ba famaedo Lowalangi. Awai ira ama ina ira talifusö fefu. Moguna zui tasofu. Ya'ita andre fefu, No niha si bohou. Börö me ba khö Keriso. Amin. Amin. Ba hadia no ta'o'ö ifatö bua-bua niha si bohou ba lala wa'aurida irugi da'e? Ba ma hewisa? Ira ama ina ira talifusö fefu. No tebohouni. No tebohouni nösi gulidanö börö me awö Yesu Keriso khö ba gulidanö. Ba hadia zalua? Asese justru olifu ita ba ya'ita andre no hili-hili ma gambar Allah. Asese olifu niha gulidanö, ba ya'ia no hili-hili Lowalangi, ba fefu hadia ia zi so ba gulidanö, no so ba Lowalangi. Irege börö me asese olifu ita da'ö, hadia zalua? Masih ato niha ba gulidanö iada'e, zamosumange, zangowalangi ngawalö gogoila danga Lowalangi. Padahal ngawalö gogoila no mege, no ibe'e ba röfa bada Lowalangi, ya'ita si mati. So manö lasa. Faduhu dödö ba hadia, luma zairi setöda ba da'a. Na misi'u masih so, ai ila ba lala fatali hulö, a iŵa'ö so zi mate. Masih lö faduhu dödö. Na mangawalö. Sabata-bata ba möi ba duku ba ngawalö hadia dania, ba dusuru la, iŵa'ö so, lima si ba huge-huge. Halö nidanö, ba zi so ba dusu hili, ba tolu telu fofo. Halö bulu bowi si no ituo lai boho. Ba dana. Ba bekele ya, ba sawato. Masih ato niha. Masih ato niha nasa nifaduhu dödö, ba ngawalö hadia zi so ba gulidanö. Padahal, mege no, iŵa'ö taroma Lowalangi. Ube'e ba Lowalangi da'ö ena'ö ifuta. Asese olifu ita. Si dua, asese olifu ita ba halöŵö zi no hili-hili Lowalangi, ya'ia halöŵö fangoföu. Ena'ö oboila danga Lowalangi andrö tötalö mamalö mosökhi. Tugas kita ialah penata layanan, wamoföu. Hadia börö ni, ya si siapa justru no iböbö ita fa'are. No iböbö ita fa'agawi. Börö lö talau mohalöŵö. Andrö dania börö wa'are, börö wa'agawi no, ba ihawui niha fa'anumana. Tenga börö wa lö adöi mamuala wamahowu Lowalangi. Ya'e toböi ulidanö no, oya sese fa'anö. Ba are mohalöŵö wamaku tanö. Are we'amöi balaza. Are bomo. Ba tanö börö. Sosona. Na khöda ba da'a hadia nilaku sagare, oi sohowölö-wölö manö fefu. Ada amin? Amin. Masalahnya ba da'a justru omasi ita mohalöŵö ba ato neke-neke dana. Omasi ita mobali, ba itörö khö. Nah, itu persoalan-persoalan. Ira ama ina ira talifusö fefu, asese ita so ba nahia bö'ö, olifu ia ba halöŵönia menata layanan. Si tölu olifu niha, ba halöŵönia, ya'ia da'ö ba wondrorogö ölia ulidanö. Hadia salua ira ama ina? Justru asese ilau-ilau dödönia niha, wolo'ö wamahifu atua. Ilau-ilau dödönia wangai ösi tanö, wangohori utugugu. Ba nahama ba nomo dinas terus dari inati. Amekali ada masalah tu, ba fabu'u lala fodu khö ba nomo matua mai fodu. Rai-rai ba ifolo. Tenawa ira o fana-fana fofo. Itulah oleh game semua. Pala ba dia, tapi untuk lah harus permainan. Jadi, merusak alam. Ba makiko, utudu. Ina ba niha iada'e ba wangiwolo tefuna ba sasao, limbah-limbah. Lö me manö plastik-plastik. Samakiko usur-usuran. Ba oya bisa ngamalö danö ira ama ina. Tenga sondrorogö öria ulidanö si no sibaga sibai, justru asese samakiko. Ba mi'ila dua-dua ira ama ina. Iada'e zalua 80, oh, fa'ebolo ua gatua ba danö, ba daerah provinsi, 1,6 triliun hektar. Gatua. Jadi, la'o'oi fefu gatua ba daerah tropis, fa'oyania ba fa'ebolonia 1,6 triliun. Ba mi'ila ha'uga tö zi toröi, hatö 750 juta. Ha'uga zi no ahuria, 1,6, terama matua. Dan börö da'ö, alua wa'aruru danö, alua mori, alua pemanasan global. Mi'ila ya'ita manu-manu, ba oksigen nigeruda, na molo'ö ndra satua. Da'ö asalnia ya'ia da'ö 12000 G. Jadi, la'erai 12, ero samösa niha, dihasilkan oksigen G da'ö, dan itulah yang kita hirup setiap hari. Ba tandai atö na itugu latakaba fefu G da'ö, hadia zalua. Dan asal mege, börö wa'atema faniha. Irege gatua hatö 750 juta hektar, moroi ba 1,6 triliun hektar. Irege zui börö wa'oya perusahaan ba gulidanö andre, usaha-usaha pabrik, alua pencemaran udara. Dan ternyata ira ama ina, börö da'ö fefu, dampaknya luar biasa. Alua ngawalö gofu, termasuk ngawalö wabah penyakit. Börö me öria ulidanö si no sökhi si'ai no mege, no ifakiko niha ulidanö. Törö tödöda, me no usa, ya samösa, tola urasoi. Hadia ba hewisa wa'akecewa, wa'afatödö dödöda ya'ita nomo banuasa ba wa'amateba. Tapi, ira ama ina, zi menyedihkan, börö wa'akecewada, ba tatiwö manö andrö tatiwö ba nidanö, irege oi tobali uhuökhö. Dan itulah konsekuensi ketika tidak memelihara alam yang diciptakan oleh Allah. Alua pencemaran. Dan börö pencemaran udara, ena'ö mi'ila ira ama ina ba gulidanö andre, iraono si tumbu langsung mate, ya'ia da'ö 4000 ero ma'ökhö, böi sagörö gulidanö, abörö pencemaran. Memang iada'a cukup anu. Iada'a mungkin sabölö dua adalah justru börö corona. Hadia ba samösa tö wa'alua da'ö? Börö ita niha gulidanö. Olifu ita ba halöŵöda si no ibe Lowalangi ba wondrorogö öria gulidanö. Olifu. Ba si afuria, Ba daroma li andre, olifu niha, wa fefu niha gulidanö andre no famaedo Lowalangi. Zasese alua ia ba ibali'ö nawönia niha, hulö zi tenga fili-fili Lowalangi. Irege alua penindasan. Alua wangohö da'ö, börö me olifu ia wa'awönia da'ö, no niwöwö Lowalangi, ba no famaedo Lowalangi. Itaria ba nomo, lö bisa töda ba da'a, ira ama. Ibali'ö na halangania wa'omu'ö. Terjadi kekerasan dalam rumah tangga. Olifu ia ba fo'omonia, no göi famaedo Lowalangi. Gambar Allah. Asese alua da'ö. Alua wamehumehuni, itörö tödögu mege no. Si mane sadoa mea. Alua wamao'amu. Alua wamao'amu. Ba hadia ia na da'ö. Cara i'onomo ba da'e itaria alua pemerkosaan. Itu juga adalah tindakan biadab, börö me olifu ia ba niha andrö no hili-hili Lowalangi. Irege ira ama ina, börö zi öfa ngawalö da'e. Andrö wa lö falukha niha wa'omuso dödö, fa'ohahau dödö. Heŵa'ae ba börö huhuo mege no tedunö-dunö khöda. Ba no ifa'anö fefu hadia ia Lowalangi. No si sökhi sibai. Ba no ibe'e barö ba niha fefu hadia ia. Ba ibe'e göi noro dödö ba wangeta'u. Ba börö me olifu ita, olifu ita ba ya'ita andre niwöwöi Lowalangi, irege tafolakhömi ngawalö zalua so ba gulidanö, olifu ita ba halöŵöda mohalöŵö ba wamofö'ö, ena'ö falukha ita wa'ohahau dödö, olifu ita ba wondrorogö gulidanö justru tafakiko, ba olifu ita ba awöda niha no hili-hili Lowalangi, irege talau noro dödö. Da'ö zalua. Andrö ba mifama'ökhö andre ira ama ina. Tefasugi ba dödöda. Ena'ö tafuli ita. Ena'ö alua wamalalini era-era me ya'ita andre no hili-hili famaedo Lowalangi, ba ölia ulidanö andre no si sökhi. Dan halöŵöda da'ö ba wondrorogö, ena'ö lakhömi Lowalangi, lö mamalömalö, oroma melalui omböi lala. Da'ö zi tobali angerönumada iada'e, sekaligus tafareso wa'aurida, ena'ö tefolakhömi Lowalangi ba wa'aurida awö ba niwöwöi fefu. Ta'etolo ita Lowalangi, ba tatanö ba dödöda, nitanö ba dödö moroi ba Mozesara ba Zasara ngawua 31a, imane, ba i'ila Lowalangi sökhi sibai fefu nifazökhinia. Ba si samuza tö ba ta'efahagö lida. Ba i'ila Lowalangi sökhi sibai fefu nifazökhinia. Tabagi dua, ba i'ila Lowalangi, kembali. Ba i'ila Lowalangi. Sökhi sibai fefu nifazökhinia. Sökhi sibai fefu nifazökhinia. Ba i'ila Lowalangi sökhi sibai fefu nifazökhinia. Ba i'ila Lowalangi sökhi sibai fefu nifazökhinia. Maka Allah melihat segala yang dijadikannya itu sungguh amat baik. Ya, mangga. Ma'andrö saohagölö wa'ebua dödöu khöma So'aya. Tefasugi ba dödöma wa'ebua ba fa'asalaŵamö, ba halöŵö si no öfalua wondroi ölia ulidanö awö nisinia ma'andrö. Irege tefolakhömi ndra'ugö, me lö hili-hili Böi ira danamö. Tobali. Ma'andrö saohagölö, me tefasugi ba dödöma wa ya'aga niha gulidanö andre, no öwöila fondrege zebua, me ö'ehao si mane famaedo si fakilikili khöu ya'ugö Lowalangi. Ba hiza, tebotokhi ba dödöma wa ya'aga niha gulidanö mamadanö, afaito, molaŵa farobalimö, mamositenagö ya'ugö Yehowa Lowalangi, ba olifu ndra'aga noro dödö, ba wangehao gulidanö ba wondrorogö, ena'ö lö mamalö maulu wa'asökhi irege tefolakhömi. Bologö dödö khöma So'aya. Na asese olifuga wa no famaedomö ndra'aga, ya'ia na asese mafalua ba sumangeta, ma'olowalangigö ngawalö hadia ia zi so ba gulidanö si no öwöila danamö, si no öbe'e ba röfama. Bologö dödö khöma. Na asese ibö'ö ndra'aga fa'areu fa'agawino, irege lö mohalöŵö ndra'aga ba wamofö'ö dödö gulidanö, andrö wa ihagui fa'anumana fa'olofo fangaröngarö si. Bologö dödö khöma So'aya. No öfatenge ndra'aga ba wondrorogö öwöila danamö. Ba ya'aga niha gulidanö zasese mamakhiko. Irege alua, ngawalö wangabu dödö, ngawalö wökhö, ba ngawalö hadia ia zalua samakao ba samakhiko niha gulidanö. Bologö dödö khöma Ama. Na itaria mabali'ö lawöma niha tenga si mane kilikilimö. Irege alua wamosiwawöi ami, alua wamakao ami, alua wawu'usa fasuböta. Irege tefakiko malua niha ba mbanua. Ba zi ma'ökhö andre ökaoni ndra'aga fefu, ena'ö ma'o'aurifagö wa'aniha si no famaedo ba si no kilikilimö Yehowa Lowalangi. Bologö dödö khöma, ba ya'e ndra'aga fefu. Matanögö ba dödöma daroma limö andre, ba mohaliŵöga si faudu ba zomasi. Ba döimö Yesu Keriso mangandröga. Yaduhu. No mafolo'o.